Laiza TV buga shiga yung gun jaw nga mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. August shata 29 ya lamu kap shata 14 ta, praw 7 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Waimaw, Lamyang kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni August shata 29 ya shani hta mung, gasat gala majan matut byin ai lam, shawng lam lit nga salang ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw KIA Pawngpawm hpyen hpung ni shara la nga ai shara de, hpyen shamu shamawt htu lung wa ai sha n-ga, sanat laknak kaba ni hte mung, hkrum mara gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, KIA Pawngpawm hpyen hpung ni hte ndai laman gasat poi laja lana byin nga ai re lam sagawn chye lu ai. August shata 28 ya shani shana maga de hkying 6 grup yin aten hta mung, Lamyang hte Nangzaw Yang lapran, lam numshe kaw Myen hpyen gumshem dap kawn, jet fighter nbungli langai hte bawm lahkawng lang wa gap gasat ai lam nga sai re. Matut nna shana hkying 9 grup yin aten daram kaw nna, Myitkyina Mapa Hka Myen hpyen gumshem dap kawn, Lamyang hte Namwa Mukjik mare de, sanat kaba si ni hkrum mara gap bang ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai. Lamyang mare grup yin de Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen n-gun jat shamu shamawt ai lam ni galaw wa ai majaw, August shata 27 ya shani kaw nna, KIA Pawngpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan bai laja wa ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. 2024, 2025 hpaji ladaw na ningtawn ai jawng ma, shagrau sha-a hpawng lamang hpe laksan lawt awng lahta tsang jawng gawknu kaw, August shata 29 ya shani galaw ai lam nga sai re. Sinna ginwang ginjaw jawng Yuren Komiti ningbaw kawn, jawng ma ni grau nna shakut nna, jawng ma kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni hpe hpaji lam ni hta lam madun lu hkra shakut ga, dai ni na ningtawn kumhpa n lu ai ni mung, du na shaning na hpaji ladaw kaw lu lawm hkra shakut ga, ya na zawn shagrau sha-a ai lamang ni hpe shaning shagu galaw sa wa na re nga nna, tsun jahpra ai lam ni nga sai re hpe chye lu ai. Matut nna Sinna ginwang ginjaw ningtau hpaji du kaw nna mung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka, chye hkam la ra ai, shaning shagu ningtawn kumhpa la ai wa a matu n re sha, nang ngai yawng shakut nna mai lu ai, sharin shara sara num ni mung, sharin achyin ai lam ni hta n-gun dat ga nga nna, hkalum ga hte hpaji jaw shatsam mungga shaga sai re. Hpawng lamang hta seng ang ai magam dap shagu na salang ni, jawng ma kanu kawa ni, laksan saw shaga da ai kanu kawa ni hte, nawku hpung magam gun ni, jawng sara sara num ni, jawng ma ni yawng marai 480 jan sa du shagrau sha-a, shang lawm la lu sai lam shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. 2025 ning na Sama ginwang kawa la hte pat jasan komiti kawn woi awn ai kawa la lanam chyum sharin hpawng lamang hpe August shata 27 ya shani Hkasu mare buga hpung kaw galaw ngu kre la lu sai lam, lit nga ai sara langai tsun wa ai kaw na chye lu ai. KBC kawa la ni a makam hkridun manga hpe hkrang shapraw let, Reverend Singhang Gamhtun kaw nna lakjet jaw ai re, shaning shagu lanam chyum sharin hpawng lamang hpe KBC ginwang shagu galaw ai lam nga ai re. Sharin hpawng hta Sama ginwang mare buga 12 kaw na kawa la marai 150 jan sa du sharin hkam la lu sai re hte, Hkasu mare buga hpung kawn madu tai lit la galaw ai re lam, shi sawk Abawk shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.